Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Al-qail, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Wassalatu wassalamu ala imami kulli imam, wa misbahidh dhalam, wa miskil khitam, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Al-qail, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah," wa ala alihi wa sahbihi, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Amma ba'du, hadratil masyayikh, para alim, para ulama, langkong-langkong ajunan sè molja pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Khairul Anam, èngghi. Ajunan sè molja Kyai Habibullah sareng sadhâjâ kalowarga besar è ka'dinto, hafizahumullah wa matta'anallahu bi tuli hayatihim ma'as sihhah wal afiyah. Ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Ahmad Syarqawi, sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'zimi, ajunan sè molja Kyai Itsbat Jauhari, ajunan sè molja Kyai Zakaria, ajunan sè molja Kyai Abdul Razzaq, sarengngan sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru, ajunan sè molja Kyai Wahyudi, sareng sadhâjâ para kyai, para ghuru, tokoh masyarakat, para seppo-seppo kampong sè laèn, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ta'zimi. Jajaran pamarènta, langkong-langkong Bapa' Kapala Dhisa Bujur Tengnga, ajunan sè molja Bapa' Mat Sulam sareng sadhâjâ staf-stafèpon sè abdhina amolja'aghi tor abdhina ta'zimi, ajunan Bapa' hadirin muslimin, Ibu hadirat muslimat, sadhâjâ wali morèd, la-bhâlâ, tatangghâ sè hadir è malem arè samangkèn kènto, sè abdhina amolja'aghi tor abdhina ta'zimi, ta' loppa jhughân ajunan sadhâjâ para tenaga pengajar, para asatid sadhâjâ, lebbi-lebbi guru tugas sè dhâri Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata sareng Al-Hamidi Banyuanyar, sè kasadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ta'zimi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È malem samangkèn abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ètakdir sareng Ghustè Allah, èkaèdini sareng Ghustè Allah kaangghuy apol-kompol è tempat sè molja, along-polong sareng orèng sè molja, neng è acara sè molja, èngghi kènto acara salameddhân èlmo. Samoghâ'â ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ dâ' ka abdhina bân ajunan, bahwa abdhina bân ajunan tamaso' orèng sè èkasokanè saè sareng Ghustè Allah, saè è dhunnya, langkong-langkong saè è alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Tarètan sè samè molja, sè abdhina amolja'aghi tor abdhina ta'zimi. Rasulullah adhâbu neng è dhâlem sèttong hadis. Dhâbuna Rasulullah, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Dhâbuna Rasulullah, "Sapa'a bhâi orèngnga, rèng Bujur Tengnga, rèng Tamberru, rèng ka'dimma'a saos, sè nètè sèttong jhâlân kaangghuy nyarè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng ka'dinto bhâkal èpaghâmpang jhâlânna kaangghuy maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèto lowar biyasana èlmo, tarètan. Lowar biyasana èlmo, sampè' sareng Rasulullah nyarèna èlmona abdhina bân ajunan kènto èhubungngaghi dâ' ka maso'en otabâ ghâmpangnga abdhina bân ajunan maso' ka sowarghâ. Artèna, neng è dhâlem hadis kènto Rasulullah sobung sebbhudhân èamallaghi ponapa bhunten, sobung sebbhudhân. Sè penting, pertama, sè palèng penting abdhina bân ajunan endâ' nyarè èlmo, endâ' ngajhi, maka sareng Ghustè Allah bhâkal èpaghâmpang jhâlânna kaangghuy maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè manabi abahasa èlmo, tarètan, ponapa polè samalem, sanaossa sabulân, sanaossa 2 bulân, abahasa èlmo, kènto sobung marèna, tarètan. Bân malem salama 2 bulân abahasa èlmo, saompama, sobung marèna, ma. Tapè dhâbuna kaidah, dhâbuna kaidah, "Ma la yudraku kulluhu, la yutraku kulluh." Bhârâng sè ta' bisa èkaollè sadhâjâna, èngghi ta' nèng tinggal sadhâjâna. Palèng sakonè'en, palèng bhunten abdhina bân ajunan ampon ngajhi malem samangkèn, ampon endâ' ngajhi malem samangkèn, saèngghâ samoghâ maso' ka dhâbuna Rasulullah sè ghi' bhuru, èpaghâmpang jhâlânna kaangghuy maso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Karna èlmo ka'ènto bânnya' bâng-labângnga, tarètan. Èlmo ka'ènto bânnya' bâbbhâ, èlmo ka'ènto acem-macem. Sala èlmo ka'ènto bânnya' bâbbhâ, acem-macem, orèng sè èdhâpa'è èlmo ka'ènto jhughân acem-macem. Tèngghi. Bâdâ sè lakar patotan èparèngè sè mang-dhâmmang. Bâdâ sè patotan èparèngè sè râ'-berrâ'. Pasèra sè patot èparèngè sè râ'-berrâ' ka'ènto, pottra-pottrèna panjhennengngan sè samangkèn parappa'na bâdâ neng lembaga pendidikan Islam, ponapa, Khairul Anam ka'ènto, patotan èparèngè èlmo sè râ'-berrâ'. Aponapa polana? Malè dhâddhi orèng sè disiplin, malè dhâddhi orèng bhâghus, malè dhâddhi orèng sè semangat, dhâddhi orèng soleh, solehat. Amin, Allahumma amin. Patotan parèngè sè râ'-berrâ', mangkana neng è madrasah Khairul Anam ka'ènto bâdâ aturan, èpaberrâ' lakar aturanna, tarètan. Kol 8 pagi otabâ kol 4 asar nambu maso' sakola'an. Mon ta' maso' kol 8, lambat 5 mennit, lambat 10 mennit, èsanksi sareng ustad, ètobi' otabâ èpamanjheng sareng ustad. Wajib nyambi pulpen, wajib nyambi kètab, wajib nyambi buku. Mon ta' nyambi kètab, ta' nyambi pulpen, ta' nyambi buku, èsanksi, ècokor, ètobi', wa imma èpamanjheng sareng ustad. È dhâlem saarè samalem nambu hafal salembâr, hafal du lembâr. Sadhâjâ bâdâ undang-undangnga, sadhâjâ bâdâ sangsina. Ponapa parlona? Malè pottra-pottrèna ajunan dhâddhi orèng sè saè. Malè pottra-pottrèna ajunan ghu-lagghu dhâddhi orèng sè sukses. Sukses mongghu manossa bân sukses mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana patotan lakar èparèngè sè râ'-berrâ'. Bâdâ sè patotan èparèngè sè mang-dhâmmang. Pasèra contona? Panjhennengngan ka'ènto, wali morèd bâgiyân po-seppo, lakè' binè', ka'ènto lakar patotan èparèngè sè mang-dhâmmang, tarètan. Kadhi ponapa èparèngè sè kor andhâ' ngajhi. Kor la andhâ' ngajhi, kor andhâ' kasokan entar ka pangajiyân, makè dhâggi'ân tèngghâl la ghubâr, ollèna ngajhi, èlang kabbhi, ta' ponapa, ta' ponapa. Sè pentèng andhâ' ngajhi. Dhâggi'ân dâpa' ka compo' ètanya'aghi bân binè', "Apa ka'can kèyaè ghellâ'?" "Tao, èkaloppaè kabbhi, engko' enga' kotang ghellâ' sè ngajhi." Ta' ponapa, ta' ponapa. Sè pentèng ngajhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana hadis sè cocok mon ka panjhennengngan bâgiyân po-seppo ka'ènto bâdâ hadis, "Huduruka sa'atan la taktubu fihi harfan wa la tamassu fihi qalaman khairun min itqi alfi raqabatin." Hadir abdhina bân ajunan ka pangajiyân, dhâri sakejjhâ'ân ta' sampè' ngala', la taktubu fihi harfan, ta' sampè' nolès sèttong horof. Wa la tamassu fihi qalaman, dhâri sakejjhâ'ân ta' sampè' ngala' gulpen kaangghuy nolès, khairun min itqi alfi raqabatin, lebbi bhâghus ètèmbhâng amardhika'aghi 1000 budhâk. Samangkèn sobung budhâk, tarètan. Budhâk ka'dinto tong-sèttongnga, mon 50 dirham, mon 50 dinar, ka'dinto arghâna lebbi, tarètan. 50 dirham, mon pas èkalè 1000, saponapa ka'dinto. Dhâddhi, neng-enneng ngajhi ka'dinto lebbi molja ètèmbhâng amardhika'aghi 1000 budhâk. Sè cocok mon èparèngaghi ka panjhennengngan bâgiyân po-seppo ka'ènto. Cocok ka'ènto, tarètan. Mon èparèngaghi ka na'-kana' bâgiyân santrè-santrè, bâgiyân morèd siswa-siswi ka'ènto ta' cocok, tarètan. Jhâ' parèngaghi ka siswi mon hadis kadhi ka'dinto. Jhâ' parèngaghi ka morèd manabi hadis ka'ènto. Apa-napa polana? Ènthèng. Ènthèng. Entar ka sakola'an ta' nyambi gulpen, ta' nyambi buku, tanya'aghi bân ustad. Ma' ta' nyambi buku bân gulpen, Cong. Abâ. Ta' mèreng kabhâr dhâbuna kèyaè malem karo, tan. Jhâ' dhâbuna kèyaè, "La taktubu fi harfan wa la tamassu fi qalaman." Kor la ngajhi bângè ta' nyambi gulpen bân buku, apa ghun èghânjhâr bân Ghustè Allah, ta'? Kan pas èghâbây dalil bân na'-kana'. Dhâddhi ta' cocok manabi parèngaghi ka morèd kèto. Sè cocok manabi parèngaghi ka panjhennengngan bâgiyân wali morèd, bâgiyân po-seppona. Dhâddhi sè penting ngajhi, sè penting ngajhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèto dhâri lowar biyasana rèng nyarè èlmo. Mangkana orèng sè ngajhi bân orèng sè morok ka'dinto ghânjhârânna padâ, tarètan. Al-mu'allimu wal muta'allimu syarikani fil ajri. Orèng sè morok bân orèng sè ngajhi ka'dinto ghânjhârânna padâ. Mon dhân ghulâ sè morok ghânjhârânna ollè 500, panjhennengngan jhughân ollè 500. Mon dhân ghulâ sè morok ghânjhârânna èsapora, dhusana èsapora sareng Ghustè Allah 500, sè ngajhi panjhennengngan jhughân èsapora 500. Padahal kan rowettan dhân ghulâ, berrâ'ân dhân ghulâ. Dhân ghulâ morok mon sampè' sajjhâm tor-mator ka panjhennengngan dâlâ ojhâng kabbhi, tarètan. Panjhennengngan kan nyaman karo ju'-toju' neng-enneng. Roko' èros-toros tadâ' kampèngnga. Ta' pa-napa, ta' pa-napa. Sè penting andâ' ngajhi, sè penting andâ' pa-napa, andâ' nyarè èlmo, sanaosa ngajhi sambi ko'-roko'an ta' masalah, èghânjhâr sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa mon panjhennengngan bâgiyân wali morèd pas ta' èbâghi aroko', parappa'na ngajhi, ta' ngajhi, tarètan molè ka roma, ta' ènggi? Paèyambâ' bân ustad saompama neng è palabângan, ta' langkong ènggi, Pa', marèna dhing entar ka pangajiyân, roko'an sabâ' dhimèn, ngajhi pasèghek, jhâ' aroko'. Mon aroko' panjhennengngan ètobi'a bi' dhân ghulâ, saompama. Tapa ngoca' panjhennengngan, tapa adhâbu ajâwâb, "Anapa, Tad? Ghulâ ètobi'a bi' sampèyan." "Ènggi ta' anapa torè, tobi' ghulâ, kèng sampèyan tengngana bi' ghulâ èghâruwa bân arè', kowa." Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, bâdâ sè patot èparèngè èlmo sè mang-dhâmmang, patot bâdâ sè patot èparèngè èlmo sè ra'-berrâ'. Mon potra-pottrana panjhennengngan ka'dinto tarètan sè cocok èparèngè sejarah carètana orèng-orèng alèm, orèng sè lowar biyasa è dhâlem nyarè èlmo. Pasèra contona? Imam Ibnu Jarir At-Tabari, sèdhâ sekitar taon 300-an ka'dinto. Imam Ibnu Jarir ka'dinto dhâri leburrâ nyarè èlmo, dhâri leburrâ ngajhi, dhâri leburrâ ngarang, sampè' èkaloppaè sè arajiyâ, tarètan, sampè' sèdhâ ta' araji ka'dinto. Mon bâdâ rèng Bujur Tengnga nyobâ'â, èyatorè. Dhâddhi, dhâri sennengnga nyarè èlmo, dhâlâ èkaloppaè sè abinèya. Kèng acora' tadâ' mon rèng Bujur Tengnga, kèng. Jhâ' omor 18, omor 19, omor 20 la kabhuru sè abinèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibnu Jarir At-Tabari, sampè' bâdâ ulama, mon ta' kalèbâ Abu Yusuf adhâbu, "Athqalul awqati alayya awqatul lati akulu fiha." Bâkto sè palèng berrâ' ka sèngko' rèya, iyâ rèya bâkto è bâktona engko' parappa'na ngakan. Waktu terberat bagiku adalah waktu di mana aku makan. Dhâddhi, bâkto palèng berrâ' ka sèngko' è bâktona engko' ngakan. Apa-napa polana mè' berrâ'? Polana ta' bisa ngajhi, polana ta' bisa maca kètab, polana ta' bisa ngarang. Dhâddhi sampè' bâdâ Imam Zarkasyi asmana ka'dinto dhâri leburrâ ngarang, dhâri leburrâ ngajhi, dhâri leburrâ maca kètab, sareng dhing la adhâ'âr ka'dinto, ta' adhâ'âr dhibi', tarètan. Embughâ sè adulâng. Dhâddhi dhing la malem, la salat Isya, embughâ istiqomah bân malem, abâkta dhâ'ârân èdulâng bân embughâ. Apa-napa polana? Mon ta' èdulâng, ta' adhâ'âr saarè samalem ka'dinto, ma'. Dhâri leburrâ nyarè èlmo. La, carèta-carèta kadhi ka'dinto sè patot èparèngaghi ka potra-pottrana panjhennengngan, malè semangat nyarè èlmo, malè lebur nyarè èlmo sampè' ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè sukses. Amin, Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan sampè' bâdâ sèttong potona Rasulullah, tarètan. Potona Rasulullah ka'dinto Habib lebur nyarè èlmo, senneng maca kètab, sampè' èdhâbuwi, sampè' èkoca', èjuluki, ponapa? Kutu buku, kutu kètab. Dhâri leburrâ maca kètab, maca buku, sampè' èkoca' kotona kètab. Dhâri sennengnga nyarè èlmo. È dhâlem maca kètab, è lowar maca kètab, è pasar maca kètab, è masjid maca kètab. Akhèrra, sèttong bâkto dâpa' potona Rasulullah ka'dinto dâpa' bâktona kaangghuy araji, akhèrra sareng abana, sareng orèng seppona èpaaraji. Dhing la dâpa', ampon la èparaji, ampon èakad, lastarè akad, dâpa' ka malem partama, dâpa' ka bâktona kaangghuy apolong sareng sè binè'. Sè binè' ampon bâdâ è lem kamar, tarètan, tos-antosan Habib ka'dinto. Akhèrra Habib ka'dinto ampon mèyos maso'a ka lem kamar. Ampon la maso'a ka lem kamar, pas bi' sakancana èghâdhângghi. Habib ka'dinto sareng sakancana èghâdhângghi. Èghâdhângghi kadhi ponapa? Karna èpangghi jhâ' neng-sennengnganna ka'dinto kètab, pas èpalabângan, neng è labâng pamaso'an ka kamar mantan ka'dinto èsabâi kètab è bâbâ. Neng seddi'ân labâng ka'dinto èsabâi kètab è bâbâ. Akhèrra lomampa Habib ka'dinto maso'a ka lem kamar, dhing la dâpa' ka seddi'ân bâng-labâng, ngatèla' bâdâ kètab è bâbâ. Èjhilingngaghi ma' cora' lebur judulla kètab ka'dinto. Burung sè maso'a ka lem kamar èpondhut kètab ka'dinto tarètan, èbâca ghântong sèttong. Dhâddhi èbukka' salembâr, lastarè ka'dinto terros èbukka' salembâr sajân lebur, du lembâr sajân lebur, terros èbâca, akhèrra èkaloppaè jhâ' ka'dinto malem partama sampè' sobbhu sè maca kètab tarètan. Sampè' sobbhu, ma'. Iyâ, dâlâ mantan-mantan binè' dâlâ tos-antosan dâlâ sobbhu, dâlâ tèdung è lem kamar ka'dinto. Burung sè mantan anyar, burung sè malem partama, apa-napa polana. Karna Habib ka'dinto èkaloppaè jhâ' malem partama dâri sennengnga maca kètab ka'dinto. Oh, ka'dinto tarètan. Mon rèng Bujur Tengnga ngangghuy kadhi ka'dinto ta' meddhâs, ma'. Bâdâ mantan anyar saompama èghâdhângghi sareng kancana, èberri' kètab neng seddi'ân bâng-labângnga, ta' osa sèttong, ponapa polè sèttong, makè salamarè èberri'na kètab è seddi'ân bâng-labângnga, insyaallah ta' kèra tolè bâlâk kanan, tarètan. Apa-napa polana? Iyâ, khoso' ka sè sèttong ka'dinto, ma'. Khoso' ka sè sèttong. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ka'dinto sè patot èparèngaghi dâ' ka potra-pottrèna abdhina bân ajunan. Apa-napa polana, tarètan? Karna potra-pottrèna ajunan ka'dinto pasèra'a saos. Pasèra'a saos. Sanaossa orèng Bujur Tengnga. Sanaossa orèng tanè kadhi abdhina bân ajunan, ka'dinto sareng Ghustè Allah èparèngè kamampowan berbeda-beda, èparèngè kamampowan sè lowar biyasa sareng Ghustè Allah. Allah adhâbu è lem Al-Qur'an, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Kami ciptakan manusia di dalam sebaik-baik ciptaan, di dalam ciptaan terbaik, dhâbuna Ghustè Allah. Engko' adhâddhiyâghi manossa rèya è dhâlem ciptaan terbaik, è dhâlem saghus-bhâghussa ciptaan, dhâbuna Ghustè Allah. Mangkana manossa ka'dinto sobung sè padâ. Manossa ka'dinto sareng Ghustè Allah èparèngè kaunikan, èparèngè kaistimewaan sè ta' èparèngaghi ka manossa sè laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana sè hadir malem samangkèn ka'dinto, dâri segi fisik ampon ta' padâ. Èlongnga orèng sè hadir ka acara malem samangkèn ka'dinto makè pas èokora, makè pas èfotowa, èjhilingngaghi, ta' kèra bâdâ sè padâ, tarètan. Èlongnga, èlongnga saos, ta' osa ka sè laèn ka'dinto. La, kamampowanna, kaistimewaanna sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah ka'dinto jhughân ta' padâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Èparèngè kamampowan sè ta' padâ sareng Ghustè Allah. Karna dân ghulâ dhimèn ghi' bâdâ neng pondhuk, dân ghulâ ghi' bâdâ neng pesantren è Tabata, dân ghulâ alumni Tabata. Ghi' bâdâ neng Tabata ka'dinto andi' kanca cem-macem. Kanca ka'dinto kaistimewaanna sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah acem-macem. Bâdâ sè ahli acarèta. Ahli dâlem acarèta. Dhing la acarèta, orèng sè ngèdingngaghi ka'dissa' dâlâ anganga, tarètan, dâri lebur. Sè ngèdingngaghi dâlâ anganga. Padahal sè èkacarèta kadhâng bhârâng lècèk. Co-ngoco kadhâng sè èkacarèta, kèng sè ngèdingngaghi dâlâ ghu'-ongghu', ma'. La, ka'dinto kamampowan sè ta' èparèngaghi ka orèng laèn sareng Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ kanca sè èparèngè kamampowan sareng Ghustè Allah, dhing la adebat lowar biyasa hebat ka'dinto. Dhing la adebat sobung orèng mennang. Mon adiskusi, amusyawarah, sobung orèng mennang. Padahal orèng nè'-kènè' ros-koros. Kèng makè nè'-kènè' ros-koros, mon amoso bân ka'dinto, rèng lempo, rèng tèngghi, dâlâ ngojhâng kabbhi, tarètan. Apa-napa polana? Kala, ta' bisa, ma'. Ta' bisa. Sampè' sèttong bâkto, dân ghulâ ghi' cèngan ka'dinto neng pondhuk. Bâdâ kanca, kanca ka'dinto lempo rajâ. Adebat bân kanca sè nè'-kènè' ka'dinto. Sè ros-koros nè'-kènè', sè ahli debat, ahli diskusi ka'dinto. Adebat, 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 akhèrra kala. Sè lempo ka'dinto kala akhèrra. Dhing la kala, peggel, di budina peggel, ngoso', ta' bisa nahan emosi, ta' bisa ngempet emosi, Karna kanca kènto sè mennang, sè ahli debat kènto nè'-kènè' ros-koros, pas tanangnga bân sokona ètalè'è. Tanangnga bân sokona ètalè'è, pas èpamaso' ka bâddhâna sampah. Èpamaso' ka tempat sampah bân kanca kènto sampè' samalem kènto, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi luar biasa. La ka'dinto, ka'dinto tarètan, orèng-orèng sè memiliki kemampuan kadhi ka'dinto, manabi diasah kemampuannya, manabi diperdalam kemampuannya, kalabân ponapa? Kalabân èpanyarè èlmo, kalabân èpamaso' ka lembaga pendidikan Islam, kalabân èpamaso' ka pesantren, pamaso' dâ' ka lembaga-lembaga pendidikan, maka insyaallah na'-kana' kènto ghu'-lagghu' bhâkal ngaghungè keistimewaan sè luar biasa. Na'-kana' kènto ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi orèng hebat, tarètan. Amin, Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, jhâ' rèngan ta' kèra dhâddhi kèyaè sadhâjâ, tarètan. Èpamaso' ka lembaga pendidikan Islam, èpamaso' dâ' ka pesantren, kènto tojjhuwânna bânnè kaangghuy dhâddhi kèyaè sadhâjâ. Mon pas santrè tabâta, 10.000 santrè tabâta, dhâddhi kèyaè kabbhi atokar karo bâdânna, tarètan. Ta' ènggi? Dhâddhi, pamaso' ka pesantren bân bhunten bânnè padhâddhiyâ kèyaè sadhâjâ. Sè penting taqwa, ussisa ala taqwa. Sè penting katakwa'anna terbangun neng pesantren, dâpa' ka compo', dâpa' kalowar ghu'-lagghu' dhâddhiyâ ponapa saos. Sè penting dhâddhi orèng sè bhâghus, kènto bhâghus anfa'uhum linnas, bhâghus mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi pamimpin, dhâddhi kalèbun, kalèbun sè adil. Dhâddhi presiden, presiden sè adil. Dhâddhi pedagang, dhâddhi saudagar, saudagar sè jujur. Dhâddhi pabisnis, pabisnis sè jujur. Dhâddhi rèng tanè, tapè rèng tanè sè alèm. Dhâddhi rèng tanè sè tako' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kèyaè, dhâddhi kèyaè sè alèm, sè tako' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto tojjhunna. Mangkana Rasulullah ka'ènto, Rasulullah sukses, tarètan. Rasulullah ka'ènto sukses karna è tampèng èrèngnga Rasulullah ka'dinto sahabat acem-macem, tarètan. Kamampowanna acem-macem, Rasulullah è tampèng èrèngnga ka'ènto sahabat sè hebat lowar biyasa, bân kamampowanna acem-macem. Bâdâ Sayyiduna Abu Bakar sè setia lowar biyasa dâ' ka Rasulullah. Sampè' dâri setiana Abu Bakar ka'dinto, tarètan, è bâktona Isra Mi'raj, ngoca' Abu Jahal, polana Rasulullah acarèta mèyos dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, mèyos ka Sidratil Muntaha, abâli polè dâ' ka Mekka è dâlem zaman samalem, Abu Jahal ka'ènto ngoca', "Mon satèya Muhammad ghilâ ongghu," èncana Abu Jahal. Entar ka Abu Bakar, Abu Jahal ka'ènto entar ka Abu Bakar, pangarana mèr-ngomèra. Abu Jahal ka'ènto pangarana mèr-ngomèra, ngoca' Abu Jahal, "Abu Bakar, wa' jhâlingngaghi kancana bâ'na rowa sè anyama Muhammad." Ngoca' mangkat dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, sampè' dâpa' ka Sidratil Muntaha, abâli polè dâ' ka Mekka è dâlem zaman samalem, mon satèya kancana bâ'na rowa ghilâ ongghu, Abu Bakar. Ghilâ ongghu mon satèya kancana bâ'na. Ponapa jâwâbbhâ Abu Bakar? Dâri setiana Abu Bakar dâ' ka Rasulullah. Ajâwâb Abu Bakar, "Abu Jahal, apa polè karo acarèta aghâ' jiyâ mon Rasulullah? Apa polè karo akabhâr aghâ' jiyâ mon Muhammad? Mon karo kabhâr aghâ' jârèya, ajiyâ kènè' Abu Bakar, sè lebbi rajâ'ân bân jârèya, sè lebbi lowar biyasa'an bân jiyâ, kor ajiyâ dâteng dâri Muhammad, dâteng dâri Rasulullah, engko' 100% pagghun parcajâ," ca'èpon Abu Bakar. Dhâbuna Abu Bakar, tarètan. Iyâ, molaè ta' amit Abu Jahal, tarètan. Kaco ka Abu Bakar. Pangarana mèr-ngomèra sareng Abu Bakar sajân èpakowat polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'ènto Abu Bakar. Bâdâ Sayyidina Umar sè bângal lowar biyasa. Dâri bângalla Sayyidina Umar ka'ènto è bâktona hijrah. Bâktona hijrah dâri Mekka ka Madinah, sahabat sè laèn ka'ènto tarètan mangkat lem-malem. Mangkat teng-ngètèk sadhâjâ. Bâdâ sè berangkat pokol 12, berangkat pokol 2. Karna ponapa? Tako' ètemmo bân rèng kafir Quraisy. Tako' ècegghât bân rèng kafir Quraisy. Kecuali sèttong, pasèra? Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Mon Sayyidina Umar ta' mèn tek-ètekkan, tarètan, mangkat yang-sèyang Sayyidina Umar. Mangkat ghu-lagghu, peddhângnga èkasandhâng bân Sayyidina Umar, langsung mèyos ka Ka'bah. Ka nga'-tengnga'anna Ka'bah, rèng kafir Quraisy parappa'na akompol sadhâjâna. Sanya'-bânnya'an rèng kafir Quraisy akompol, èentarè bân Sayyidina Umar, adhâbu Sayyidina Umar, "Ayyuhan nas, inni muhajir," dhâbuna Sayyidina Umar. "He, rèng kafir Quraisy, kèdingngaghi kopèngnga kabbhi, yâ," dhâbuna Sayyidina Umar. "Kèdingngaghi kopèngnga kabbhi, engko' satèya mangkata hijrah." Dhâbuna Sayyidina Umar, "Engko' satèya mangkata hijrah." "Faman arada an tuthqilahu ummuh, aw yutimahu waladuh, aw turmilahu zaujatuh, falyalqani wara'a hadzal wadi." Maka sapa orèng sè embu'na terro kaèlanganna ana', atabâ ana'na terro dhâddhiyâ jâtèm, atabâ binèna terro dhâddhiyâ randhâ, mon-temmon bân sèngko' è budina cora rè, dhâbuna Sayyidina Umar. Ètantang kabbhi bân Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, tarètan. Èyantos sabit-abiddhâ, sobung rèng dâteng, ma'. Ma' nyarè jâtèm ongghu ana'na, tarètan. Jhâ' Sayyidina Umar ka'dinto. Bângalla luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' dâri bângalla Sayyidina Umar ka'dinto bânnè coma manossa, sètan tako', tarètan. Rasulullah adhâbu, "Ihin yabnal Khattab, ma salakta fajjan illa wa salaka syaitanu fajjan akhar." Luar biasa sampèyan Umar, dhâbuna Rasulullah. Sampèyan nèka mon lèbât è sèttong jhâlân, lèbât è sèttong ègghâng, pas tapareppak bân sètan, sètan alonca' buru mancèlat tako' ka sampèyan, dhâbuna Rasulullah. Kèto luar biasana Sayyidina Umar. Sampè', Allahumma shalli ala Muhammad. È sèttong bâkto Sayyidina Umar ka'dinto è bâktona dhâddhi khalifah, è bâktona dhâddhi pamimpin. Sayyidina Umar ka'dinto tarètan, parappa'na dhâddhi pamimpin, Songay Nil sè bâdâ neng Messer ka'dinto asat sobung aèngnga sakalè, ma'. Onèng ka Songay Nil, èngghi? Onèng, èngghi? Ta' onèng ponapa onèng? Ta' onèng, èngghi? Nah, padâ bân sè ngoca', padâ ta' onènga. Songay Nil ka'dinto tarètan dâri partellon Selasaan ka'dissa' neng Ghâlidhighân ka tèmor sakonè' pas ka bârâ'. Bhunten, Songay Nil ka'dinto tarètan songay sè bâdâ neng Messer. Rajâ luar biasa sampè' termasuk sala sèttong songay terbesar sedunia. Sampè' samangkèn, kèto. La, è bâktona Sayyidina Umar dhâddhi khalifah, songay ka'dinto asat sobung aèngnga sakalè, tarètan. Pas asat sobung aèngnga sakalè. Akhèrra Amr bin As, pamimpin gubernur Mesir è bâkto ka'dinto mator ka Sayyidina Umar lèbât sorat, "Ya Amiral Mukminin, Sayyidina Umar, ka'dinto Songay Nil parappa'na cè' asatta sobung aèngnga sakalè. Rèng Messer posang samangkèn, sè ènoma ta' mangghi, sè èkapandhiyâ ta' mangghi, sè èkatana'a ta' mangghi karna Songay Nil asat sobung aèngnga sakalè. Nyo'on pamangghi ka ajunan kadhi ponapa carana." Akhèrra mèreng kadhi ka'dinto Sayyidina Umar pas nolès sorat, tarètan. Ponapa èssèna sorat? Kèng soratta ta' ètojjhuwaghi ka manossa, ètojjhuwaghi ka songay, ka Songay Nil. Soratta min Umar ibnil Khattab ila Naili Misra. Sorat rèya bi' engko', sorat rèya dâri Umar bin Khattab ètojjhuwaghina ka Songay Nil sè bâdâ neng Messer. Èssèna soratta, Songay Nil, emban mon ta' ghili kèng karna pakonna langsung dâri Ghustè Allah. Kèng karna lakar bâdâ pakon langsung dâri Ghustè Allah, maka engko' Umar bin Khattab ta' ro'-noro'a. Sèngko' Umar bin Khattab angka' tangan ta' ro'-noro'a. Kèng mon emban ta' ghili, emban rè asat kèng karna bâdâ parènta atabâ bâdâ pangaruh dâri makhluk laèn, bâdâ pangaruh dâri sètan atabâ pangaruh dâri jin, maka emban ambu tao bahwa sorat rèya sè nolès nyamana Umar bin Khattab, dhâbuna Sayyidina Umar. Èpakon ontallaghi ka Songay Nil, tarètan. Dhing la èontallaghi ka Songay Nil, ghun èontallaghi, langsung nanca' aèngnga, tarètan. Aghili, ma'. Dâri tako' ka Sayyidina Umar, kènto. Pola bâdâ rèng Bujur Tengnga nyoba'a pola. Andi' songay asat saompama pas tolèsè sorat dâri fulan Bujur Tengnga. Emban songay mon ta' ghili, emban ambu tao sorat rèya sè nolès fulan dâri Bujur Tengnga. Pas ontallaghi ka songay. Insyaallah dhing la èontallaghi bânnè sajân aghili, sataon sajân ta' aghili, tarètan. Apa-napa polana? Ta' padâ kènto, ma'. Sayyidina Umar kènto èkatako'è bân sètan karna ponapa? Karna katako'na Sayyidina Umar dâ' ka Ghustè Allah. Dhâddhi bâdâ Sayyidina Umar sè bângal luar biasa. Bâdâ Sayyidina Utsman, tarètan. Sayyidina Utsman sè luar biasa è dâlem perjuangan Islam, luar biasa akorban, sè dermawan luar biasa, lambâ' luar biasa è dâlem aperjuangaghi aghâma Islam. Bâdâ Sayyidina Ali sè cerdas luar biasa, bâdâ pasèra Amr bin As, ahli diplomasi, bâdâ asmana polè Khalid bin Walid, Khalid bin Walid sè luar biasa è dâlem strategi perang, ahli strategi perang, pamimpin perang. Dhâddhi Khalid bin Walid kènto mon mimpin, tarètan, mon dhâddhi panglima perang, ta' toman bâdâ perang kala mon Khalid bin Walid sè mimpin. Dâri pènterra, dâri cerdassa kènto. Sampè' sèttong bâkto Khalid bin Walid kènto terro kala'a. La makala neng perrang ta' kala, tarètan. La makala ro ta' kala, ma'. Dâremma carana tèngghi. Jhâ' la makala ta' kala. Pola bâdâ rèng bhujur. Sè la makala ta' kala, kènto. Khalid bin Walid kèng terro sèdhâ'â neng paperrangan, terro sèdhâ'â neng paperrangan, akhèrra la makala neng paperrangan, kèng ta' kala, pagghun, tarètan. Ta' kala. Dhâri lowar biyasana Khalid bin Walid. Bâdâ polè asmana Abdurrahman bin Auf sè lowar biyasa è dhâlem adhâghâng, lowar biyasa è dhâlem abisnis, ahli bisnis lowar biyasa. Abdurrahman bin Auf kènto è bâktona ghi' bhuru dâpa' ka Madinah sareng Rasulullah, èpaatarètan sareng sahabat Ansor. Èpaatarètan sareng sahabat Ansor, akhèrra sahabat Ansor kènto dhâri nganggep ka Abdurrahman bin Auf. Dhâri cè' ngangghebbhâ tarètan, sahabat Ansor kènto adhâbu, "Abdurrahman, ghulâ bân sampèyan samangkèn ampon èpatarètan sareng Rasulullah, maka samangkèn artana dân ghulâ saparona andi'na sampèyan. Ghulâ andi' tana sanapa hektar saparona andi'na dân ghulâ saparona èbâghiyâ ka sampèyan. Ghulâ andi' emmas saponapa gram saparona dhin ghulâ saparona èbâghiyâ ka sampèyan. Ghulâ andi' binè pa'-empa', bi' dân ghulâ duwâ'ân ètellaka. Mèlè sampèyan sè kamma sè èkasokanè, duwâ' bi' dân ghulâ ètellaka èbâghiyâ ka sampèyan nèko." Wuh, lowar biyasa kènto, tarètan. Bânnè èsoro ngala' sè bâ'-jubâ'ân, tarètan. Èpokon nyarè sè èkasokanè. Bânnè èpahadhep, sènga' nyarè sè bâ'-jubâ'ân, la, sènga', la. Bhunten bânnè saka'dinto. Èpokon nyarè sè èkasokanè. Sèra sè èkasokanè sareng panjhennengngan. Pèlè, bi' dân ghulâ ètellaka, èparèngngaghina ka panjhennengngan. Kènto lowar biyasana ngangghep sahabat Ansor, tarètan. Tapè Abdurrahman kènto ajâwâb. Ponapa jâwâbânna Abdurrahman? "Ampon tèghâl, sahabat. Tèghâl, ta' osa sanèka. Artana sampèyan pagghun andi'na sampèyan, emmassa sampèyan pagghun andi'na sampèyan, binèna sampèyan pagghun andi'na sampèyan. Cokop dân ghulâ terro mènta'a tolong. Dullani ala suqil Madinah. Tojjhuwaghi, tojjhuwaghi ka dân ghulâ, ater dân ghulâ, kamma pasar neng Madinah nèka kamma," dhâbuna Abdurrahman bin Auf. "Tojjhuwaghi ka dân ghulâ." Tèngghâl tojjhuwaghi sareng sahabat kènto, tarètan, pas adhâghâng Abdurrahman bin Auf neng pasar Madinah, ta' sampè' saponapa bulân, orèng Yahudi sè asalla ngowasaè pasar neng Madinah kènto èpakala sadhâjâ sareng Abdurrahman bin Auf. Lowar biyasana è dhâlem abisnis. Dhâddhi, lakar saka'dinto, Islam mon terro maju, tarètan, nambu acem-macem orèng ka'dinto. Nambu bâdâ sè ahli bisnis, nambu bâdâ sè ahli strategi perang, bâdâ sè bângal lowar biyasa. Mon bângal lowar biyasa kènto orèng bujur sè bakat kènto. Mon è dhâlem bângalla Sayyidina Umar kènto orèng bujur sè bakat, èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad.